Alors maintenant, dans cette partie, on va voir l'activité d'un échantillon. Alors, qu'est-ce que ça veut dire l'activité d'un échantillon؟ Alors انطلاقا غير من الاسم ديالها، عندنا activité، نشاط، يعني خصنا نعرفوا نشاط ديال واحد l'échantillon، activité d'un échantillon. Donc باش نعرفوا l'activité d'un échantillon، خصنا نعرفوا le nombre de désintégrations qu'il produit par seconde. Ça veut dire le nombre de désintégrations اللي كيدير في واحد seconde. Donc هادشي هو اللي غادي نديرو في la définition ديال l'activité d'un échantillon. Donc l'activité d'un échantillon, c'est le nombre de désintégrations, c'est le nombre de désintégrations qu'il produit par seconde, qu'il produit par seconde. Très bien. وكنعبروا عليها بهاد la relation A de T كتساوي moins D de N de T sur dt. Très bien. Donc هذه هي la relation باش كنعبروا على l'activité d'un échantillon. وانطلاقا من هاد la relation كنستخرجوا deux relations اللي كنخدموا بهم في les exercices. Donc à partir de cette relation, on détermine deux relations اللي قلنا كنخدموا بهم في les exercices. Très bien. Donc l'unité ديال l'activité d'un échantillon هي ال becquerel، والرمز ديالها هو B majuscule q minuscule. Très bien. وكل واحد becquerel كتعني une désintégration par seconde, une désintégration par seconde. Très bien. Donc, l'activité d'un échantillon. Donc, c'est le nombre de désintégrations. C'est le nombre de désintégrations qu'elle produit par seconde. وهذه هي la relation اللي كنعبروا بها على l'activité d'un échantillon. و à partir من هاد la relation كنستخرجوا deux relations اللي كنخدموا بهم في les exercices. و l'unité ديال l'activité هي البيكوريل، وكل واحد becquerel، مثلا حسبنا l'activité لقينا فيها واحد becquerel، كتعني بلي انه هاد l'échantillon هذا كيدير une désintégration par seconde. مثلا عندنا في l'activité 3 becquerels، كتعني بلي انه هاد l'échantillon هذا كيدير 3 désintégrations par seconde. Très bien. Et l'appareil de mesure de l'activité d'un échantillon est appelé appareil de Geiger. يعني l'appareil باش كنحسبوا l'activité d'un échantillon كتسمى appareil de Geiger، نسبة الى المخترع ديال هاد l'appareil هادي. Donc كتسمى appareil de Geiger. Très bien. Alors maintenant, on va essayer de déterminer les deux relations qu'on utilise dans la plupart des exercices. Alors, les deux relations هادو هما A de T كتساوي lambda N de T. و la relation الثانية هي A0 est égal à lambda N0. Donc هادو هما les deux relations اللي كنخدموا بهم في la plupart des exercices واللي كنستخرجوهم à partir من هاد l'expression de l'activité d'un échantillon. من نحاولوا نديروا لهم la démonstration. Donc كيفاش حتى خرجنا هاد les deux relations اللي عندنا هنا؟ Donc ركز معايا. Donc عندنا A de T كتساوي، donc عندنا A de T est égal à moins D de N de T sur dt اللي كتساوي moins D sur dt N de T، حنا عارفينها déjà، كتساوي N 0 exponentielle moins lambda t à partir de la loi de la décroissance radioactive. Très bien. Donc هاد D على dt, c'est la dérivée de N0 exponentielle moins lambda t par rapport au temps. بحال قلت لك N0 exponentielle moins lambda t prime، يعني هاد prime هادي هي اللي كنديروا ليها D على dt. Ça veut dire بلي انه le variable اللي عندنا هنا هو le temps. Très bien. Donc نديرو تذكير، مثلا عندنا A exponentielle alpha x prime. Donc قلنا الا بغينا نديرو la dérivée ديال la fonction exponentielle، كنديرو la dérivée ديال الاس مضروبه في la fonction نفسها. فين هو الاس؟ هو alpha x، يعني la dérivée ديالو هي alpha. La dérivée ديال alpha x prime هي الفا مضروبه في la fonction نفسها، donc مضروبه في a exponentielle alpha x. Très bien. Donc مثلا الا بغينا نديرو la dérivée ديال n 0 exponentielle moins lambda t، قلنا بلاصه هاد prime هادي كنديرو d على dt. Donc باش ندير la dérivée ديال l'exponentielle، قلنا كنديرو la dérivée ديال الاس. فين هو الاس؟ هو moins lambda t. Donc اللي كيلعب الدور ديال x في هاد l'expression هو le temps، donc le variable هو t. Donc الا بغيت ندير la dérivée ديال هاد la fonction عندنا هنا، غادي ندير la dérivée ديال الاس. الاس هو moins lambda t، la dérivée ديالو هي moins lambda مضروبه في la fonction نفسها، يعني مضروبه في n 0 exponentielle moins lambda t. Donc نرجعوا l'expression اللي عندنا ديال l'activité. Donc عندنا l'activité est égale moins هي donc la dérivée ديال n 0 exponentielle moins lambda t par rapport au temps. قلنا كنديروا la dérivée ديال الاس، يعني عندنا الاس هو moins lambda t، la dérivée ديالو هي moins lambda مضروبه في n 0 exponentielle moins lambda t، يعني كنعاود la fonction نفسها. Très bien. وبالتالي ناقص مع ناقص غادي يولي زائد، donc lambda n 0 exponentielle moins lambda t. Très bien. Donc ركز معايا. Donc هاد l'expression اللي عندنا ديال n 0 exponentielle moins lambda t، فاش فكراتكم؟ في la loi de la décroissance radioactive اللي هي lambda N de t. Donc n 0 exponentielle moins lambda t هي N de t اللي هو la loi de la décroissance radioactive. وبالتالي كتولي عندي l'activité ديال l'échantillon كتساوي لامدا مضروبه في N de t اللي هي la relation اللي درنا هنا. Donc A de t est égal à lambda N de t. Donc il reste de déterminer l'expression de A0 qui est égale à lambda N0. Donc ركز معايا. Donc A0 هي est égale à A في t égale à 0. راه هاد A0 اللي عندنا هنا راه هي l'activité في t égale à 0. Ça veut dire l'activité à l'instant initial. L'activité à t égale 0. Égale à 0. Donc غادي نرجع l'expression اللي عندي هنا، غادي نعوض بلاصه هاد t ب 0. Donc غتولي عندي lambda n 0 exponentielle donc moins lambda مضروبه في 0. Moins lambda مضروبه في 0 هي exponentielle de 0، وحنا عارفين بلي انه l'exponentielle de 0 كيساوي 1. وبالتالي غتولي عندي l'activité à l'instant initial à 0 كتساوي lambda n 0. Donc هادو هما les deux relations اللي كنخدمو بهم في la plupart des exercices. Donc كنخدمو بهم directement بلا démonstration، mais الا طلب منك le prof la démonstration, donc voilà la méthode. Donc A de t, c'est l'activité à l'instant t, l'activité في واحد l'instant اللي هو t. A0, c'est l'activité à l'instant t égale à 0. Ça veut dire l'activité à l'instant initial. Donc, en général, قلنا بلي انه A de t كتساوي lambda n de t et A0 égale à lambda N0. Donc ركز معايا. Donc à partir من هاد les deux relations، غادي نستنتجو بلي انه la décroissance radioactive s'applique sur l'activité. كيفاش؟ Donc ركز معايا. Donc عندنا هاد l'expression هادي اللي هي A de t كتساوي lambda N de t، lambda N de t. Donc حنا عارفين بلي انه N de t هي n 0 exponentielle moins lambda t. Donc lambda هي N de t، هي n 0 exponentielle moins lambda t. Donc ركز معايا. Donc هاد lambda n 0 déjà بينا بلي انها هي A 0. Donc lambda n 0 غادي ندير بلاصتها A 0. وبالتالي غتولي عندي A0 exponentielle moins lambda t. Très bien, ça marche. وبالتالي كتولي عندي A de t égale A0 exponentielle moins lambda t. Donc هذه هي l'expression اللي كتطبق عليها, l'expression de l'activité اللي كتطبق عليها la décroissance radioactive. Donc عندنا A de t égale à A0 exponentielle moins lambda t. Donc كنلاحظوا بلي انه la décroissance radioactive s'applique aussi sur l'activité. Donc A de t, c'est l'activité à l'instant t, A0, c'est l'activité à l'instant initial, lambda, c'est la constante radioactive ou bien la constante de désintégration. Donc هادشي اللي عندنا في هاد la partie ديال l'activité. Donc دابا غادي ندوزو باش نشوفوا بعض العلاقات اللي هما مهمين في هاد le cours. Alors maintenant, on va voir quelques relations qui est très importantes dans ce cours. يعني بعض العلاقات اللي هما مهمين وضروريين اللي خصنا نعرفوهم في هذا le cours هذا واللي كنستعملوهم بزاف في les exercices. Donc ضروري نعرفوا هاد les relations هادو. Donc la première relation, c'est, donc كنعرفوا من خلالها n de t en fonction de n, la quantité de matière à l'instant t, et le nombre d'Avogadro. Donc هاد la relation هادي, donc ركز معايا. Donc حنا عارفين بلي انه n, la quantité de matière, est égale à le nombre des noyaux sur la constante d'Avogadro. Donc حنا عارفين بلي انه NA, c'est la constante d'Avogadro, يعني ثابته كتعطاكم في المعطيات, كتعطاكم في les données, اللي كتساوي, donc هاد NA هادي كتساوي 6.023 في 10 أس 23 mole moins un. Donc الا درت هنا n à l'instant t, غادي ندير N, N majuscule, ça veut dire le nombre des noyaux à l'instant t. وبالتالي إلا بغيت هاد n de t, donc إلا بغيت n de t غتساوي n de t, la quantité de matière, مضروبة في NA, la constante d'Avogadro. Donc هذه هي la première relation اللي كنحسبوا بها n de t. Donc à partir من هاد la relation كنستخرجوا n0, ça veut dire le nombre de noyaux à l'instant t égale à 0, qui est égal à N0, ça veut dire la quantité de matière à l'instant t égale à 0, مضروبة في NA. Très bien. Donc هذه هي la première relation اللي كنحسبوا بها n de t ou N0. Donc la deuxième relation غادي تكون en fonction de la masse et la masse molaire. Donc قلنا غادي نتعرفوا على n de t en fonction de m, ça veut dire la masse à l'instant t, et la masse molaire. Très bien. Donc, ركز معايا. Donc, هاد la relation ديال n de t en fonction de la masse et la masse molaire غادي نستخرجوها à partir من هاد l'expression اللي عندنا هنا. Donc, عندنا n de t كتساوي n, ça veut dire la quantité de matière, مضروبة في NA. Donc هاد la quantité de matière حنا عارفينها بلي انها كتساوي m, ça veut dire la masse à l'instant t, sur la masse molaire. حنا عارفين بلي انه la quantité de matière كتساوي m, ça veut dire la masse, sur la masse molaire. Donc n de t غادي تساوي m de t sur m مضروبه في هاد NA اللي عندنا هنا. Très bien. Donc voilà la relation ديال n de t en fonction de la masse et la masse molaire. Très bien. Donc à partir de la relation, ممكن نستخرجوا n0 qui est égal à m0 sur m مضروبة في NA. Très bien. Ça marche. Donc عقلوا على هاد les relations هادو راه هما مهمين بزاف وكنستخدموهم في les exercices. Donc maintenant, on va voir une remarque. غادي نديرو واحد la remarque. Donc à partir من هاد la remarque غادي نستخرجوا deux expressions اللي كنستخرجوهم à partir من la loi de la décroissance radioactive. Donc la loi de la décroissance radioactive هو n de t qui est égal à n0 exponentielle moins lambda t. Donc ركز معايا. Donc n de t. الا قسمتها على NA، غادي نقسم الطرف اخر على NA، وبالتالي تولي عندي N0 sur NA مضروبه في exponentielle moins lambda t. Donc N de t على NA، حنا عارفين déjà بلي انها هي la quantité de matière N de t. Donc N de t على NA هي N de t qui est égale و N0 على NA غادي تكون هي N0. Donc à partir من هاد la relation اللي عندي هنا، N0 est égal à N0 sur NA. Donc الا بغيت N0 غادي تساوي N0 على NA، N0 على NA، وبالتالي N0 على NA هي N0, ça veut dire la quantité de matière à l'instant initial, exponentielle moins lambda t. Donc هذه هي l'expression اللي كنقلبوا عليها. Donc كنلاحظوا، donc on observe que la loi de la décroissance radioactive s'applique aussi sur la quantité de matière. Très bien. وغادي نلاحظوا aussi بلي انه la loi de la décroissance radioactive s'applique aussi sur la masse، يعني m. Donc ركز معايا. Donc نرجع la loi de la décroissance radioactive اللي هو N de t كيساوي N0 exponentielle moins lambda t. يعني باش نخرج l'expression اللي فيها la masse، اشنو غادي ندير؟ يعني donc ركز معايا، باش نعرف هاد l'expression هادي غادي نرجع لهاد l'expression ديال N de t en fonction de la masse et la masse molaire. Donc عندنا N de t كتساوي m de t على m مضروبه في NA. Donc نرجع لهاد l'expression هادي وغادي نعوض فيها. Donc بلاصه هاد N de t، donc بلاصه هاد N de t، donc عندنا et on a بلاصه هاد N de t غادي ندير هاد l'expression اللي عندي هنا، اللي هي m de t مقسومه على la masse molaire مضروبه في la constante d'Avogadro qui est égale هاد N0 اللي عندي هنا، غادي نعوضوها بهاد l'expression ديال N0 اللي كتساوي m0 sur m مضروبه في NA، اللي هي m0 sur m مضروبه في NA exponentielle moins lambda t. Donc ركز معايا، غتمشي NA مع NA، m مع m، غادي تبقى m de t est égal à m0 exponentielle moins lambda t. Très bien, ça marche. Donc كنلاحظوا بلي انه la loi de la décroissance radioactive كيطبق aussi على la masse. Donc ركز معايا، donc عندنا en général عندنا N de t est égal N0 exponentielle moins lambda t. ممكن نلقاو A de t est égal A 0 exponentielle moins lambda t. عندنا aussi N de t égale à M0 exponentielle moins lambda t et M de t est égal à M0 exponentielle moins lambda t. يعني كل وحده كنستعملوها على حسب les données اللي عندنا في l'exercice. Très bien. Donc هادشي هو اللي عندنا في هاد la partie هادي ديال les relations qui est très importante في هاد le cours هذا. Alors maintenant, on va voir la dernière partie dans ce cours, c'est la datation par radioactivité. Et précisément, datation au carbone 14. Ça veut dire la datation en utilisant le carbone 14. Alors l'objectif ديال هاد l'axe هذا, c'est de déterminer l'âge des matériaux organiques morts. Ça veut dire نحدد العمر ديال الكائنات الميتة، مثلا إنسان، حيوان، عمر مثلا ديال جذع شجرة، un tronc d'arbre. Donc نحدد l'âge ديال الكائنات الميتة en utilisant le carbone 14. Mais كيفاش؟ يعني comment on peut déterminer l'âge des matériaux organiques morts? Donc ركز معايا. Donc قلنا بغينا نحددو l'âge de l'organisme، يعني العمر ديال واحد l'organisme، سواء يكون انسان، سواء يكون حيوان، سواء يكون جذع شجره، un tronc d'arbre, en général l'âge de l'organisme. Mais d'abord, qu'est-ce que ça veut dire, l'âge de l'organisme? خصنا هو الاول نعرفوا اشنو كنقصدوا ب l'âge ديال واحد l'organisme. Donc ملي كنقول لك l'âge de l'organisme، العمر ديال واحد l'organisme, ça veut dire à partir de la date de la mort de l'organisme jusqu'à la date à laquelle l'organisme a été trouvé. Ça veut dire انطلاقا من اللحظه فاش مات هاد l'organisme حتى اللحظه فاش تم العثور على هاد l'organisme. مثلا عندنا حيوان، بغينا نحددو مثلا العمر ديال واحد الحيوان، يعني انطلاقا. من اللحظة فاش مات هذا الحيوان حتى اللحظة فاش تم العثور على بقايا هذا الحيوان. ملي كنقول لك العمر ديال واحد جذع شجره, l'âge de tronc d'arbre, ça veut dire à partir يعني انطلاقا من اللحظة فاش تم القطع ديال هذا الجذع ديال الشجرة حتى اللحظة فاش تم العثور على الجذع ديال الشجره. Très bien. Donc هادشي هو اللي كنقصدو ب l'âge de l'organisme. Ça veut dire مثلا بغيت ندير واحد l'axe de temps, عندي مثلا واحد l'axe de temps. Donc قلنا مثلا t, هاد t هادي غادي نسميوها مثلا la date de la mort de l'organisme. عندنا هنا t غادي نسميها la date de trouver. Ça veut dire la date à laquelle l'organisme a été trouvé. Très bien. Donc هاد l'intervalle هذا من هاد t هادي اللي غادي نسميها t zéro حتى لهاد t هادي هو اللي كان هو l'âge de l'organisme. Très bien. وهاد t zéro اللي عندي هنا كتساوي zéro, وهاد t اللي عندي هنا هي اللي كنقلبوا عليها وهي l'âge de l'organisme, هي l'âge de l'organisme اللي كنقلبوا عليه. Très bien. وباش نحددوا هاد t هادي كنستعملوا la datation au carbone 14. Ça veut dire la datation en utilisant le carbone 14 qui est radioactif. Très bien. Donc علاش كنستعملوا هاد le carbone 14? Donc اولا ما بين اسباب علاش كنستعملوا le carbone 14 pour déterminer l'âge des organismes, لان عنده واحد la demi-vie t un demi كتساوي 5600 سنه, يعني عنده واحد la demi-vie qui permet de déterminer l'âge des organismes datant de moins de 40 000 ans. يعني كان عنده واحد la demi-vie اللي كتمكنني من تحديد العمر ديال الكائنات اللي العمر ديالهم 40 ألف سنة فما تحت. يعني مثلا عندي واحد الكائن مثلا اللي العمر ديالو مثلا 90 ألف سنة, ما كيمكننيش le carbone 14 من تحديد العمر ديالو, يعني الكائنات اللي العمر تاعهم 40 ألف سنة فما تحت. Mais كيفاش كنعرف le domaine de validité de chaque élément? مثلا هنا عندي le carbone 14, كيفاش كنعرف le domaine de validité ديالو? كيفاش كنعرف بانه كيمكنني من تحديد العمر ديال الكائنات اللي العمر ديالهم 40 الف سنة فما تحت? Donc كندير delta t كتساوي هاد t un demi ديالو مضروبه في 7 تقريبا اللي كتساوي 40 ألف سنة. Donc 7 مضروبة في 5600 تقريبا كتساوي 40 ألف سنة. Donc هذه هي la méthode باش كنعرف le domaine de validité de chaque élément. Donc مثلا عندي واحد بغيت نحدد مثلا العمر مثلا ديال les roches, la date ديال les roches, ديال الصخور. كاينين صخور اللي العمر ديالهم ملايين السنين, يعني ما كنستعملش le carbone 14. كاينين des méthodes اخرين en utilisant l'uranium, le rubidium, le potassium الى اخره. Donc le carbone 14 كيمكننا من تحديد العمر ديال الكائنات اللي العمر ديالهم 40 الف سنة فما تحت, يعني كيكون valable في la plupart des cas. Très bien. والسبب الثاني اللي كيخلينا نستعملو le carbone 14 هو اهم سبب, هو انه le carbone 14 كيكون في le corps de l'organisme, كيكون في الجسم ديال l'organisme, وهاد le carbone 14 كيكون constant ما حد l'organisme على قيد الحياه, يعني ما حد l'organisme اللي كنبغيو نحددو العمر ديالو, يعني ما حد هو على قيد الحياه, la quantité de carbone 14 كتكون ثابتة في الجسم ديالو حتى كيموت هاد l'organisme. في هاد l'instant هذا اللي سميناه t zéro كتبقى كتناقص هاد la quantité de carbone 14, يعني كتكون عندي واحد la décroissance في la quantité de carbone 14, وبالتالي à partir من la date de la mort de l'organisme كيمكننا نحددو l'âge de l'organisme باستعمال les lois de décroissance, soit la loi de la décroissance radioactive ou bien la loi de l'activité radioactive. Mais كيفاش كنديرو حتى كنحددو l'âge ديال هاد l'organisme? Donc في هاد la date de trouver اللي سميناها t اللي علاش كنقلبوا هي l'âge, كنجيبو l'échantillon qui est ancien, داك l'échantillon qui est ancien, يعني ديك العينة القديمة راه هي عينه قديمه, هي c'est un échantillon qui est ancien, غير تم العثور عليها في هاد. في هذا l'instant اللي هو t. اما هي c'est un échantillon qui est ancien. Donc كنجيبو داك l'échantillon، ديك العينه، on mesure l'activité ديالها اللي كنسميوها A de t. L'activité ديالها في هذا l'instant اللي هو t، وكنحسبوا le nombre de noyaux ديالها اللي هو N de t. Ça veut dire le nombre de noyaux restants في هاد l'échantillon، يعني عدد النوى المتبقيه في هاد l'échantillon, le nombre des noyaux restants ou bien le nombre des noyaux non désintégrés في هاد l'échantillon. Ça veut dire لانه داكشي اللي وقعت ليه la désintégration، راه وقعت ليه la désintégration، يعني هاد l'échantillon بقات فيه غير N de t. Ça veut dire le nombre de noyaux non désintégrés ou bien le nombre de noyaux restants. Très bien. مزيان. وفي هاد la date t 0 كتساوي 0، كتكون عندي A 0 وكتكون عندي N 0. Mais كيفاش كنديرو حتى كنحددو هاد A 0 وهاد N 0؟ راه bien sûr ما يمكنش نرجعو للماضي باش نعرفو هاد A 0 et N 0. Donc اشنو كنديرو باش نعرفو هاد A 0 et N 0؟ Donc كنجيبو واحد l'échantillon récent، واحد العينه، عينه حديثه. Donc قلنا كنجيبو un échantillon، donc قلنا كنجيبو un échantillon récent. وهاد l'échantillon اللي عندي هنا c'est un ancien échantillon. Donc ancien échantillon. وهاد l'échantillon qui est récent، هاد العينه الحديثه، خصها تكون de même nature que l'ancien échantillon. هاد العينه الحديثه خصها تكون من نفس النوع ديال هاد العينه القديمه. مثلا عندي هنا un tronc d'arbre، واحد الجذع ديال الشجره اللي هو اللي كيتعتبر c'est un ancien échantillon. خاص نجيب واحد الجذع ديال الشجره اللي يكون حديث ويكون من نفس النوع. Très bien. Donc هادشي هو اللي عندنا، c'est-à-dire فهاد l'échantillon qui est ancien غادي تكون عندنا A de t et N de t، وفهاد l'échantillon qui est récent غادي تكون عندنا A 0 et N 0. وبالتالي غادي نطبق les lois de décroissance باش نحسب هاد t هادي على حساب les données اللي عندنا في l'exercice. الا كانت عندي A de t و A 0 غادي نخدم بهم، كانت عندي N de t و N 0 هما باش غادي نخدم. مثلا عندنا في les données ديال l'exercice l'activité à l'instant t et l'activité à l'instant initial, ça veut dire A0. Donc غادي نستعمل la loi ديال l'activité radioactive. Donc A de t كتساوي A0 exponentielle moins lambda t. Donc هاد t هذا هو اللي كنقلب عليه، هو l'âge. Donc باش نحسب انا هاد t، donc غادي ندير A de t على A0 كتساوي exponentielle moins lambda t. Donc هاد A0 جبتها لتحت. Donc انا الا بغيت هاد t خصني نحيد l'exponentielle، وباش نحيد l'exponentielle كندخلو ال ln. Ça veut dire غادي ندخل la fonction de logarithme népérien في هاد الطرف، وغادي ندخل عاوتاني هاد la fonction de logarithme népérien في هاد الطرف الاخر. Donc غتولي عندي ln ديال A de t على A 0 كتساوي ln exponentielle moins lambda t. وبالتالي غتمشي ال ln مع ال exponentielle، غتبقى عندي ناقص lambda t اللي كتساوي ناقص ln de A 0 على A de t. هذه ما بين القواعد ديال ال ln. الا بغيت ندخل ناقص كنقلب الكسر، وبالتالي غتولي عندي ناقص ln ديال A 0 على A de t، وبالتالي غتولي عندي هنا زائد. Donc الا بغيت t هي 1 على لاندا مضروبه في ln ديال A 0 على A de t. Très bien. Donc هذه هي la relation bien ديال l'expression باش كنحسبوا l'âge اللي ممكن ننطلقوا منها باش نخرجوا des expressions اخرين. Donc حنا عارفين بلي انه lambda كتساوي ln de 2 على t un demi، على t un demi. وبالتالي 1 على لامدا، 1 على لامدا هي t un demi على ln de 2. وبالتالي هاد 1 على لامدا غادي ندير بلاصتها t un demi على ln de 2 مضروبة في ال ln ديال A 0 على A de t. Très bien. Donc هذه هي la deuxième expression باش كنحسبوا l'âge. ممكن عاوتاني هاد واحد على لاندا نعوضوها ب tau، لانه حنا عارفين بلي انه tau كتساوي واحد على لاندا، وبالتالي هاد واحد على لاندا ممكن تكون هي tau، وبالتالي غتكون عندي t كتساوي tau مضروبه في ln ديال A0 على A de t. Très bien. Donc ممكن نستعملوا هاد l'expression او هاد l'expression او هاد l'expression على حسب les données اللي عندنا في l'exercice. Mais la plupart des exercices كيكون عندنا la demi-vie t un demi. Donc غادي نخدموا في la plupart des exercices بهاد t هادي. Très bien. Ça marche. Donc قلنا الى عندي في données ديال l'exercice A de t et A0، كنخدم بهاد la loi هذا، وكتولي عندي t كتساوي t un demi sur ln de 2 مضروبه في ال ln ديال A0 على A de t. نفترض مثلا عندي في les données ديال l'exercice n de t و n 0. Donc فين اشنو غادي تبدل في هاد l'expression؟ غادي تبدل غير هاد الشيء اللي داخل ال ln، يعني غير هاد الكسر اللي هو داخل ال ln، وبالتالي غتولي عندي ln de n 0 على n de t. بالتالي t غادي تساوي t un demi sur ln de 2 مضروبه في ln ديال A0 على A de t. Donc parfois كتكون عندنا عاوتاني M de t، وهنا غادي تكون عندنا M 0، او لا غادي تكون عندنا n de t, ça veut dire la quantité de matière à l'instant t, et n0, ça veut dire la quantité de matière à l'instant t égale à 0. وبالتالي في هاد t هادي غادي تكون عندنا t un demi sur ln de 2 مضروبه في ال ln ديال M 0 على M de t الا كنت خدام ب les masses، او لا ln ديال M 0 على n de t الا كنت خدام ب les quantités de matière. Très bien, ça marche. Donc هادشي هو اللي عندنا في هاد l'axe ديال la datation، اللي هو la dernière partie في هاد le cours. Donc كنتمنى انه يكون le cours واضح. Donc عطيوه الوقت باش تفهموه مزيان، لانه هاد le cours ديال la décroissance radioactive الا فهمتوه مزيان غادي تمشيو في les exercices مزيان. Donc je vous remercie pour votre attention. نتلاقاو في les prochaines vidéos باش نخدموا les exercices في هاد le cours. السلام عليكم ورحمه الله.